El amor que Dios nos tiene. Cuenta la historia que cierto devoto salía a pasear por los campos y cuando veía las hierbezuelas y las flores que le salían al paso, a echarle en cara su ingratitud para con Dios, por lo que las acariciaba suavemente con su bastoncito y les decía: callad, callad, me llamáis ingrato y me decís que Dios os creó por amor mío y que no le amo. Ya os entiendo, callad, callad, y no me echéis más en cara mi ingratitud. El amor a Dios.